Anyang aki din. Nanang, ampay dati ukan dito sa alas. Ay, kwa. Dinawat ko na ita kinininong mo. Tu! Ay, awang pinagan na gayam. Ha? Nita, umasidag matadago si ka. Nakaay-ayat nga raw, diso nga inalak. Awan ka no ti ipakan ni ninong mo, talimada na kita. As kalmat. Nay, uray man tanay. Ay, nag-cute. Nanang, ano waan? Agtaol mo tanay. Apay, mabutang ka. Kaya ti asong agtaol. Nagtagari. Awan pa na para, tricycle. Nala daw to ni trabaho to, ije parlo. Ay, wan nga, Roger. Roger! Uy, Roger ka no? Ha? Amuday ta tao. Ay, auntie, saan mo nga awagan iti Roger? Ta saan na akayat day ta anagan na? Regina, ti kayat na. Ah. Hay, bakla at talaga day ta anak ni Kumarik Apireng. Umanaw taman langin dito ito ni. Pero dyan naman ang talataw ko na itabakat. Aguray ka, taadan sa ibaganakan ka. Ay, adan sa soyaw. Nangag ko ngamin ka, ti panagtaol na. Makadisturbaw. Iso ajak kayat kat agtarakan iti asaw. Uray no kabaelak agumatang takagurak ti taulda. Sige, tayo bagak ka ni nanang. Aso na ngamin day dyan. Ibagaman, namin ano ang nagtataol idirabi ay kaya nakaturaw. At dagayam aso yo. Anya ti breed na. Askal laeng. Impadawat da ka ni nanang. Di mo pa impakita kanya. Ay na, ordinaryo lang nga aso. Kut, uray ah. No kaya't mo tawada mo. Aso ni nanang mo, ipadawat mo kanya. Nangag mo dyan imbagaday takaruba may chismosa. Nagtagari tirabi tanaglaing agtaol. Iso nga ipadawat minggan ka. Ibaga kin nanang, ito na kan. Sapay ko mga rud takayat na nga ipadawat kanya. Nay, tasurot-asurot kanya ka. Surut-suruton na kaday ta aso nanang. Wan nga raw, no ibagak aset, agtugaw man. Ay, naglakasuruan. Ipadawat mo day ta nga aso. Nay, taapay nga ipadawat kaw. Kitaam kat nakaayayat. Imbag lang nga kadwak nito yung balay, no kasta amapan ka agtrabaho. Agrekreklamo day ta karuba machismosa. Sino? Ni Clareng? Saan ka no ang nakaturog idirabi tataol at taol day ta asom. Nay, na minsan lang mata nagtaol Napuyat ka nung arod nanang. Iso nga ipadawat mo. Ipadawat mo iti katrabaho ka ni Jenny. Na mahilig ita aso day dyan. Sigurado ang mapakan na nasayaan. Ay, saan ko mabalin niya ipadawat? Naayat ko, nday ito yung asaw. Ichismis na kaday ta kaarubam tumanen. Ay, kat, bay ang agtismis. Diyak ipadawat, ito yung asaw. Ne, kasi lang makaawat iti sao Hala. Isu nga road, adito'y nan balay. Panaganakit di man iti, Clareng. Ha? Clareng. Tu. Ay, hindi. Kayat na, day nagan na. Clareng.
nanang, yasom, ang tataol manan. Wan nga raw, sino nga tani tataulan na? Dagiti ang labas dita kalsada. Bayat para bantay. Saan data asarkan dagiti ang tatakaw no kasta? Ay nanang, inton bigan, adan tuman na nagreklamo abaketan. Kapoy ti dayta aso man naglaing agtaon. Wow, deklareng? Bay ama, di mga lamag, iti aso na. Dumay, umasidag ka, tanday bagakan ka. Hey, yatay saya. Berbero kan sa iti asaw. Apay, adaytid mau. At daaso day takaarubak ani piring. Ay, wag, nangkungaraw. Tunggal lumabasa di na balay na taulan na. Ay na, perhuiso day tanga asaw. Tumanaol iti rabi ay kat sa anak ang makaturog. Iso nga inkatakawunan takukwamon. Takawag ka. Nureklamo na kay. Ay na, saan ka ngamin nga agpatiliw Libasem no iti rabi ay. Saan ka ngagsasawa no agreklamaw? Wag, napay ko mangagsawak ngay. Kayat konto pa'y amaawan day taperhuiso nga asaw. Oh, anya ngay. Nakumbinsir mo ka din ni nanang mo nga itad na kanyak di aso na. Hindi pa ako kumpinsir. Wen nga rod, mano abula nun. Dakkelan di aso yo. Nagdakkel naglukmag si ka. Katidakas na. Pimigsamot, ti panagtaol na. Kat, kasano ngayon ni Auntie Claring nga reklamo? Ay, pasarayag pukaw itirabi Ngaman niya nga iti maramidan mi. Kat para bantay mi matan itirabi ni Claring. Ah? Anya tinagan di aso yo? Claring. Pinanaganan ni nanang iti Claring. Kanagnagan di kaaruba yo anaglaing agreklamo. Ay na, sigurado nga agunget no maamuan na akanagnagan nan di aso mi. Dumeng, kulak man no tiniliw munday ta aso da piring. Tay mingak pa'y ngaraw. Ay na di makulon, nagpigsan ti panagtaol na itirabi ay. Talaga ang makarengreng. Ay, di mayat. Kalalaingan ng taon na tiliwain. Tiliwong ngaminin Way, ninton rabi. Sigurado ka awan day tag inton bigat. Jakon kayat amang ngagpay ti panagtaol na. Saan kan sama tarim-rimwar dito balay, nanang? Amobot asa anak ang mahilig arumrumwar. Takagurak nagita chismosa ka ruba. Kung kumpurmigantis istoryaan ni kumarim aklaring di tarwa. Kunakon ka. Anya nga itis istoryaan na. Saan ka no ang makaturturog? Gapiti day ta asom. Umapalaang Tawan ti aso na akas kini Clareng. Ireklamo na kan sa kano, nanang. Pangireklamuan na ngay kanyak. Ipabarangay na kakanong. Ay nakit aramidan na Nakasagana kasumango kan kwa na. Nanang, ayan na ngayon ni Clareng. Awan mo dito pagtuturugan nan. Napanmanan ay Jerwar. Sumipngat ngaminan kat. Mangrugen nga agbantay di taruar. Agtaul man nga rudan Ay kat gagangay na aso nga road. Ay, sadak manen ang makaturawg. Nagpigsama ngamin manen titaul day taaso ni Piring. Ay talagang agreklamo ako inton bigat.
Saan kon ama pasensyaan pa'y daytaw? Ni, nakaturog mo day taaso yung. Tanapuyata ni Dirabi taol at taol si ka. Ada siguro tinaulan na Kasta na ngamin, nalaing agbantay si ka. Sakto pa'y, taulan nakmat numaminsan. Maya ta para bantay. Nimot antik laring day tamagmag na di ta kalsada. Kani, kasla ada sirsiripon na. Ni siguro manen nanang ngumawan mo't ni nanang dito balay, tanapan mo't nakipalengke. Kasla saan mo't anaragsak ti rupa na. Bayan, kanayon mo't anak ako silap na itabak ha. Papanan na nga tang. Basta kasta na kay gumiti payong na, namnamaam amapan manan makichismis dayta. Kat sigurado, ni nanang kumanan ti may sakadagit istoryaan na. Dubaing, anya ngay, natiliw mo jay aso ni Pireng. Hey, saan nga raw? Tapay, Nalaing di asaw. Saan nga umasidag? Silwak ko ma. Amunan samay. Nukasta, saan mo anatilay? Ay nasaan nga raw? Kinamat-kamat nakidiya idirabe. Imbag na nakatarayak. Kit nakalagtuwak ijay alad da. Ay, nagkapoy kamutan. Ay, narigat ang matiliw day tanga asaw. Nukasta nga raw, ituloy kon ti mapanagreklamo di ta barangay hall. Kano nagaduti tao dita. Puro mo't babae na gijay. Mapandamot siguro ang reklamo akas king ka. Gapo ta nagturod ka nga asaw. Inggatangan ka ni tidugpod mo. Oh, at today, ay na, kayat na. Nanang, antay patamag kuken ka. Anya manandaytan, kada sumangkot ka nga gapo iti trabaho, at dala ta ipadamag mo kanya. Napan nakagamin reklamo ni Kumarim Aklaring dita barangay hall. Ay kat, urayak ajay sumon ko, tapno agsango kami. Saan ang nakapagreklamo? Ta isutin reklamo da. Aniya, ay nagmadigayan ti ugali na. Nagado ka no a babae tinangireklamo ken kuana. Dagiti ichis-chismis na idi. Oh, makitam dayta. Isumot gayam ti adu ti basol na. Ay, kaasino kasanuna alusutan dagi a reklamo da ken kuana, nanang. Adda ni nanang maw. Napanayin pa doktor ni Claring anti. Anya, Aqua, gayam. Napanayin pa doktor di aso na. klareng tinagan jay aso na. Saan anti? Brownie tinagan na. Ay, Blackie gayam. Kasaritak kumakal. Ibagayon ano niya ti kayat yung ibaga? Tas syakton ti mga ibaga ken kuana. Ay, kwa. Ibagaman, ta saan nga agpirpirma no adda ipapirma da ken kwa na petisyon. Ha? Petisyon? Para itan niya da dyan petisyon. Siyak nga raw, pitpetisyonan dakdagiti mangkalkalaban kanyak a babae. Dahil yan dyan baga ni Kumarim Aklaring a petisyon da ken kuana. Ay, nagadumot tinagpirman. Sika no kahit mo ang pirmaan nanang. Mala, ingkalaan ti bulpen tagpirmaak. Agpirma ka? Ay, kasla makonsensya akmat. Nagado ti perwisyo nga impay na ken kadayta akaruba nanang. Amin, karurod na pati taol ta aso. Wan nga raw ang nagbayag tayo ng agkakaroba. Kaasimat, sapay agmaymay sang agbibiyag. Agpirma ka din, tapos nagnakam nanang.
Kat papananangay apagyanan no papanawon dan dito'y lugar tayaw. Makamumutan ay tibiyag na. Mala, ingkalaan ti bulpen. Ha? Ni Claring nanang, nagasan ka din? Pinagtumardalang mat iti agas. Jak amo ano mayatan tirik nana. Saan pa lang nga parwaran intong rabi nanang? Tapno makainan na. Kan tapno makainan namat ni kumaring aklaring iti takuli ta asom. Ada ka pa ba? Ipuo na ikatipan nakakigtot mo na nakakita kanya. Ay, kung nada api manaw ka dito lugar tayaw. Ay, no. Kasano ko maapumanawa? Kat saan kayo mo't ang nagpirma kin ni Piring ijay petisyon? Ay, yakto pa'y amaw nga isurat tinagang ko na tanto kayo di nagpirma. Ay, mapanak di tabalay ni Kumarik a Piring. Ay, sige ka. Taulan na kajay aso na kanagdagan ba? Wah, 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 wah. Nagtalna ka man. Reklamo kan to mga minareklamaw. Kasi nga magayam ti mas natagtagaray ngam na itaaso ni Pireng. Eh, niya lahin din na ya. Ay, mapanak nga rod agyaman kan kwa na. Ta saan ang nagpirma ijay petisyon? Ha? Makitam day ti awit ko a dogfod. Regalok day to ikin ni Kumarik a Piring. Takanin jay aso na. Ha? Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya laki din. Ay na, nagsapa pa'y laang. Alas 4 pa'y laang iti malam. Ngam adun ti customer dito hangout niya. Ayun. Wan nga rod, naimbaglaangan ata na sapa dagiti customer ta. Ang video ka kiti ang friend. Tapno agda i-reels ta. Ay, wan nga agpaisoan niya. Ay, mabait lang talaak ti cellphone ko. Tapno agdaman ti ipusta. Tapno agdaman ti buyatan dagiti nagalas ang marites ti lugar tayo. Ay, wan husto ka, iti day nga imbagam, friend. Pong, nagganas mo tin na ito, Joe. Nay, anya day taboy bayaan paray. Na iti manimpos ni Ela iti Facebook pare. Nagganas mo tin ti panagtaya ko dagiti customer da iya hangout. Aywan paray, nabuyak mo lang day ta. Nagmayat nga raw. Aslamayat ti mapanigyan pwesto ni Ela. Ay, huwag nga raw paray. Uray sakit kaslamaw, awi sak mo tamapan. Ano tama pa pare? Ay ka inton malam ti Sabadua paray. Tapag isaw nga agsildo ta. O sige pare. Isaganaan taman ti ipapantay iya hangout bar. Ariglado paray. Nya laki din na yan. Rabiin, gambasit pa ilang ti tao dito'y bar. Oo na yan. Kasta talaga friendship. Maminsan, aglaklapsanan di tao dito. Ngam pa maminsan, mabilbilang. Ang ayos laang. Kas iti karahan ko may bagan. Di importante. Kat saan tayo amasiro. Sa bagay, magkit di Ay baga oras yo, Ela. Kan badeng. Umay kami mamit ag-relax dito ayan nyo. Ay, naimbagmag nga oras yo. Katuan pagyamanak unay taimay kayo. Mabaling ka di pati agkanta ka nagsala. Ay katuan Awan pa rin ko iti dayta. Agkanta ka nagsala kayo numayat kayo. Awan pa mati curfew hour. Alaman nga raw. Agorder kami man iti inumin may. Kan pulutan mo ito na. Oh, sige. Mapitlaing. Talakimen mo.
matan dagita naginom. Basit lang ti ninumda. Ngam nakaturog damot na nakaslamantika. Nga ron. Sa pinagrigat da ingan. Alangan kit dimat asaan ta ida paawidan. Ay makawawid ako na. At dapay nga mintinaskan nga aramidak ija boarding house ko. Agsurat akpay ti anya lakit din. Basta ka di. Kat numet ka. Uray mo na ka nga gawin. Ha? Uray klaing na amariin dagiti dua mo ko. Punsyo kan kardumarta. Sigurado ka? Unkati. At nakalaki tinaya. O sige. Ano sam ngarod nga orayin ang makariingda ha? Kalpasan na. Ag-close ka matan. At damat igam mo asosi dito'y bar. Okay, friend. Agad-agad ka nga rin iti panagawid mo, ha? Ella. Hay! Nasaya at manta nakarain kayon. Punsyo kan kardong arta. Ay, Nay. Di ka gaya man, Jo. Ay, saan ka nagbidot itimbaga? Bigatan na talaga. Isa pang asyo man, pumanaw kayo matantan eh. Agawid ak matan. anya. Ta kayo lang tinukuray ko amariin. Imbis nga agawid ak kumamutan. Kastaya. Ang mga numabalin ang makikapi kami pa eh. Sakbay kami nga gawin. Anya? Alamat na. Anya ka lagi din ali. Alaman lang yan. Mabiglang nga raw. Taitimplahan kayo ti kapinyo. Tamaikat man di hangover nyo. Nag-angot kayo. Kalpasan na, agawid kayo. Tas sigurado asap-sapulan na kayo nagita sawa yo. Huwag ka day. Don't danag. Bilibak man iti serbisyo yo dito hangout bar. Badeng. Adi, ta nagsisingpot kami. Oray kasi kami laang. Naasikaso kami ti customer mi. Kaputa oray bardayan mi. Saan lang tama po ti makuna a respeto mi. Ay, nagsapa ka mo ten Brenda. Anyag ka tanga. Hay, sa anak agumatang nana. Damagak la kumakada kayo ang mga nunakita yu ti asawa. Anya? Apay, saan aya naghawid ni Kardaw? Saan nga rod nana? Urayak nga uray idirabi ngam awan mo't ana uray ko. Ay saus, napananangay ngatan. Napanman nga tan iminum at isalbag nga asawa. Ala, urayam ang makaaway, takasarita mi tinasayaan. Balasan ko. Nasaya at man, tanasurutan pa'y tidalan anagawid, sika, Cardo. Ay, nunay kan bakit? Asang sangpot ko pa ilaan. Gastaki din ti pasungan mo. Ha? Kat, anya nga ron ti kayat mo, maragsakan ak itikas tangay naramid mo, ha? Napnapanam aya, ta saan ka anagawid idirabi eh. Di ta igid adik. Anya? Alala. Talusan kang umano nga takasta. Ato iti suldok. Lati dati nga. Kita. Aday ta. Tapnawan makong ko na. Na? Kat, apay aday tulaang, kurang ti sangaribo. Di mo ka din birugan. Anya lagi di nga. Ha? Maamwak laeng nga dababaim, nga iso ti paggasgastusam, makaraman kayo amin kanya. Nya. Apay, sa di no tinapanam idin na minsan, nga umay nakasapsapulan ni bakit mo. Amangan kit di ma, no napan ka nag-checks, ay, agararamid ka. Di na naman. Unay tag-chicks. Saan mo ta? Kat, napanam ngay nga road. Napan kami lang nag-relax. Ije hangout, nana. Hangout. Uy, ije hangout bar ni Ella Jaylee. Iminum kami lang. Nyaki din. Ay, kita ama. Amumatan ti ugali ni bakit mo.
Saan nga agbalin kan kwa na ti kastangar aramidam? Uwing ka dinana. Sana bali Tasan kami mo't anapan nag-chik sa kunayo. Napan kami lang nag-relax, nagkantaken, nagsala. Kasanungay pare, mapanta ka di manin ije hangout inton malam? Katuna pare, agsuldo tamo inton malam, mapanta di. Sige, te ipurma akman iti kastonay. Kaslada kahit asaw na ta purma pare. Ay, kwa, sigagit di mo't pare. Amangan kit di mo't nukunam apurmaan ni Bading ija hangout pare. Kumangarod pare. Nagpintas nga ni Bading. Makapaawis itirik na sika. Siga talaga pare, ti laman malaglagip mo. Da kayo magayam. Manong kardo kan manong punsyo. Ay, wanila. Imay kami manin Ay, katwa na. Awan parikot iti day ka. Oh, anya ti shot yung arod. Agorder kami man itikas iti sigod at drinks mi. Beer only. Bir, kantay libre man na pulutan. Nakita kami nga da impos mo nga da free apulutan. Aging ga iti oras ti alas 9 iti rabi ikay. Ne, alas 7 pa lang. Kasta ay ha. Ala, mabiit lang arod ta isaganak ti order nyo. Ay, agyaman ako unay Ella. Oray nagbatit ka, nagsingpit ka. Naglaing ka pa makibagay iti customer. Akasla kada kami. Ading. Talaga at parikot ti ipapaay na day ti alalaki. Ha? Ay, asino man ang day tayo, Brenda? Asino pa'y kumangay nana? Ket ni Cardo saan manen anagawid idirabi Aniya? Jak nga rod amuno sa dino ti papanan na ti salbag alalaki. Ha? Maamwak laeng no asino ti mapan na chichiksen talaga ang makaraman kanya. Si Kaki di mag. Una yan, tamapan ag-checks. Ha? Amangan kitimaut no napandalaang nag-relax? Saan nag-checks? Anyat kayat yung asawan, nana. Nakuna na nga men kanyak idinaminsan, anapanda ka no iji hangout. Hangout? Wow, ni Ile, iji hangout bar ni Ella. Anya? Ay, ti awanan bain? Ay no, makitak laday jay nga Ella. Talaga nga isagunot ko iti kastaunay. Aging ga ang maawanan po ti salbag a babae. Isugayam ti mapanchichiksan ni Cardo. Ha? Payman? Nasaya at tanagranata sika anagalas abakla. Ha? Kat, nagalas ka matlaang. Po na yun. Anya? Apay, at ang sakit di parikot mo Panagsasampay lang ka, ina. Ha? Ibagam man itibus mo? Dayjay nga elang awanan bain. Ibagam kan kuana, asar dengan na ti asawak. Maawatam. Oh, come on, Brenda. Parang ako namday ta. Amok akas taunay ti panangaw-awis ni Ella kin ni Cardo. Iso ano saan nga agawid? Ijay hangout ti ayan na. Sinansamot awanan bain. Excuse me with feeling and emotions. Napintas kan cute ni Ella. Isang imposiblimat no magustuhan na ti kasi itasawam. Nalabas ka mal. No awan pa naggusto na iti asawa. Apay nga rod ngaw awisan na, ha? Ti asawam ti pangibagamit ti kasta. San asyak. Understood? Anya kalaki din nga babae. Ha? Basta, ibagam kan ko na. Sardengan nan ti asawak, no di na kayat nga isagunot ko.
Kaskas daw man day nga imbaga ti asawa ni Cardo kan ka, friend. Nga ron, naku na napayasar dengan kanu ti asawa na, o di mo kaya ti maisagunot. Anya? Ay, na yan. Ha! Dagita ti liklik-likak a klase ti babae kat. Nasing putak kunak. Ngamno ka kasta abambanag ay tutupak kunak tumat. Day tangarod ka. Apay, inawis ko ayan ni Cardo nga umay dito'y bar. Kat isuda mat imay Jack mat inaw-awagan ida, wanuan niya dita. Ay, na yan. Amo, pa'y daya benda. At ang samot ang dadail ti utak na. Brain dami dyan. Saan nga agsasauday di babae ti kasday Tanusyak ti makapungtot, uray batitak kunak, libakak kunak tumat. Anya lakit din aya. Ayun, friend. Alang kidi mo tabaybay amlaang. Agwa mo kasta. Lipakang. Tagnakang. Maranak laday jay nga ela. Talaga ang maramanan na tidakulap ko anabayag asaan anakalipat. Ano ka din dito na ibagbaga mo rin nila? Apay, isakit mo? Saan mo't angasta? Apay ngamin aya. Angasta na aguram kan kwa na. Gatawan mo ti dagas nga aramidin na kin ga. Talaga nga isakit mo niya. Saan lang ang alipak ti maramanan na kanyak? Ay no, makapangaryat daya babae! Nagsayaaten a panagranata, Ela. Ha? Ay, wan nga rod anya. Nagsayaat talaga. Anay ko! Apay alinipak na ang matan! Dayta tinasayaat para kan ka. Amom si ka, Brenda. Di nakpagsasawa ni tiliklik ko da kanya. Maawatam? Anya? Anyat pa may ipagbagay ti tao nga aw-awisak nila kay mo nga umay iji hangout? Ay, nagawan abain mo? Mabit lang. Ay, awan ti mabit lang. Ay, salbag ka kit di. Pagan ano kumangay mo ti asawam no bilang lang. Ay, ada boyfriend ko niya. Anya? Isuasaan mo nga ibagbaga pilpilitak ti asawam nga umay iji hangout. Ta iti ka ano man, never ko nga in-message ti asawam. Kung namatlano kagwapon ti asawam, ha! Diyan ka na nga! Di mo't maawatan ti kulay na dayta pingping mo, Brenda. Ay, di yuman karkarwan adadaulan ti aldaw ko. Ay, saan mo't akasta? Anya lakit din aya. Ay, unay ngamin. Anya ngay ita. Si kalangaro ti linipak-lipak ni Ela. Ti ilan tumot nga may, ti mapan mo'y bagbagay, ti tattao. Si kalangaro ti linipak na, ti kasta unay. Nasingpot mo't ni Ela nga, ti nangamin kayat ti kasta. No ti kunana, kat sarda nga, ay na, saan? Balsak ti awanan baing. Anya? Ay inayan. Kunaklaki, di no nagnakam ka, ni tinaramid na kan ka. Saan magayam? Ay sana mabalin, alibre ti pananglipak na kanyak. Bumalasak ko naktumot. Ay na, Brendaya, husto nga minan. Imbaga na lang arudan kan ka, apulos adi na inawawis nila kay mo. Ngam kasta pa'y lang ti bagbagam. Ala, takarkarwan na day tarupam alipakan. Uray batit ni Ela ngam naungat no makaungat. Ay, awan ti pabasulam iti kastangay na ramid dakin ka. Kaputa basol mo mutlaang. Anya, taging ga ita, kat iso ti kanunungam, dayjay nga Ela, ha?
Saan man nakasta? Talaga matabasol mo ngamin. Among Brenda, tunggal mapan kami uminom ija hangout. Uray mabartag kami. Kampanti kami, tasaanda kami abaybayan. Anya? No sa bali abar, sigurado aginundawayan dati pa nagbartag may. Alaan dati cellphone, kan kwarta. Ngum ijayan da ela, maasikaso da, kan amuda kami nga isakit. Anya? Iso asan ka akastag sasaw? Sakti ko sana pa ni Jay. Sanak nga inayaban, mawatam. Agbirbiro ka lang iti gulong nga babae. Si Kamanan? Ha? Oh, anya. Adda ka di pa iti maibagbag am kanyak, Ay ikwa. Awan, Ella. Awan. Ibagam laang no adda pa iti ririm kanyak taag pinadas ta iti kabalan. Saan asyak ti padpadasam, Anya? Tapno sumardeng ka iti kasta nga aramid mo, ti asawam ti bagbagaam. Bilinam ana imbag. Ibagam asaan ngom umay iti hangout. Tauray saan nga umay, adulat ta ti customer may saan lang nga iso. Ella. Una yan aya. Takas taunay agwapo ti asawam. Iso nga agatap kapay asyak ti mga awis kan kuana. Anya lakit din aya? Anya? Tapno man sumardeng kan nga agpampanunot iti saan apod no? Kan saan nakapagpabasulan? Ay, makapangariyat ka. Ay, di ta ka man laangan. Taamangan lumalipak ka manan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Nakita ko man di impos mo iti Facebook di na minsan mare. Ha? Anya day jay mare? Di man na pananyo pagpasyaran ni syudad. Wan mare. Ay, kunaklaki din. Hay, naimbag ka pa'y ta nakapasyar ka. Gamsyak. Ay naapo, kaanong tupay nga ta makapasyarak, Mert? Unay kan? Kunam kanyak ta inawis nak nga minti kabsat ko. Iso anak ipasyarak mat. No saan nak nga inawis day jay? Oh, makapaspasyar mat. Amo matan, asa anak nga mahilig nga agpaspasyar. At least, nakapasyar ka. Makapasyal nga rin minsan? Ay nako. Ay na, naimbag ka pa'y Berta. Nagpasyar ka manan, idi na minsan. Ha? Nakita nga mintipos mo, idi na minsan ngal daw. Nagriakat pa'y nga raw. Si kakit di mat, common mat day jay apagpasyaran. Oray ngam at least nakapasyar ka. Wan mat kit ni inawis nak nga minti kabsat ko. Iso anak ipasyarak mat Kastaya. Kit oray nga minawan ti mga awis king ka, kit agpasyar ka mit tapno makarelax ka magitsag paminsan. Saan apasigla trabaho, tapno iwas stress. Wan amat peryang. Husto ka, iti dayta nga imbagam. Bigbigat pa'y lang. Ngam nakarumbot ka man ng sarya. Ha? Sa dino ti papanamaya. Nagadupay lang nga maubra dito'y balay. At dala pa panak ka di. Anya kalakit din aya. Ay na, amok man ti papanam. Mapan ka laman ng makichismes. Iyan da bakit pereng amat pada machismosa. Anya? Imbes nga dalos nga man kan agasikaso ka dito nagtibalay. Nagitipay lang awang kaskan na ba nagtipang pangruna. Bigbigat ang makadadaal ka iti aldaw. Salbag ka kiti. Ay inayan ito. Bitang ka man lang. Anya lakit din.
nga imay nana. Tadda ti umay ko ibaga. Anya, Ay sus, nakadkadlaw makat. Amin apos ni Berta iti Facebook. Kat agre-react da ya piryong. Kan amin mat apos ni piryong. Kat agkom-comment ni Berta. kayat asawan da ita. At da ilimlimod da, a relasyon da. Ay wan nana. Ilimod da talaga Tadang mat asawa ni piryong. Anya, Hay, talaga day jay Berta. Naglaing amang dadaal iti adda pamilyana. ay nagawan kit din abain na nukasta. Nag-post call ti ropa na. Madlaw ko ngamin ka. Sa bali ti closeness da. Saan anormal a closeness ti agkatrabahuan laeng. Hay, anya lakit din aya. Me, apa yang nagawid ka pala, Sarya? Ha? Apay ngay, akas tamot din kibagbagam. Una lagi din makiturog ka ni Jayan ni Bakit Piring. Tag-chis-chismis kayo natin nga agmalmala magpatpatnag. Anya? Unang no saan ka nga gawin? Iso nga inibus ko amin alinuto ka makan. Si Itla na batay. Unang naman kay Jayan. Unay kamatan lang do. Oh, awan tiri-iri amang ko. Nga putasyak tinagluto iti makan. Napankalaang nakichismismis. Anya? Gumadak man iti cream silk na. Awan gaya man ti pag cream silk ko. Intun bigat. Ilakwan na kiti lima. mabitlaan. Hap. Aw, at titigat-gatang ang baklita. Mano amin. 50 laeng. Nay, itaman pa'y asaan mo akadwa jay babae ang nagalas ti ugali na. Ha? Ang sino ti dakta kamatan nyo? Asino pa'y kuma no saan ani Berta? Ay, nagalas at talaga ti ugali na day jay abisprin mo. Anya? Apay anak ko na yun day tanan na. Kuno dagayam limod a relasyon da kinipiryong. What? Kasaluyo kumamot ana ibaga dayta. Kan may sang, saan ama pasamak dayta? Tas si aasawa ni Peryong. Oh, isakit mo at agayimaw. Anya? Ni Sarya ti pagsalud sudam, tammo na. Isaw, tinakaibaga kanya, iti dayta. Ay, Apo? Bigbigat man ang nagmayat ti panagkatkatawam kumare. among kumare. Machis-chismis ka mat gaya man nga awan ka amo-amom. Ha? Anyan kayat mo asawan? Ay na kumare. Kadno na para kimbatang iti teresena ni Bakit Piring iti kalman. Ibagbaga na matan nga adda ka no ti limad a relasyon nyo kini Peryong. Anya? Kasano na kumamot ang naibaga dayta? Ay, Diyos mio marimar, pakawanam. Ni Sarya ka no tinakaibagakin ko ana. Ay, naglokon. Nakaskas daw mo tinday ta at chismis? Kanayon ka no ngamin nga agririak ni Peryong iti pus mo. Kan kastaga mat ka no. Uray si ka, kanayon ka mat ka no agririak iti pus na. Anya? Gapulang iti dayta? Ibagadan nga dalimod a relasyon mi? Ay, nagalasan? Ay, salbag kini. Managi pa pandamot una yan? Amo mata ni Sarya, ugali na dayta idi pa'y anggad. Ay, paiman day di a babae. Iso at talaga ti paglaingan na. Ti agaramid iti saan apod no nga istorya. Naibagayo kinibakla asyak tinangibaga kada kayo? Nga adda limod a relasyon da Peryong kan Berta? Embaga kon Anya, ngam, sa bagay, awan parikot iti dayta, gaputapod numot.
Katuan, iso abay amon Kita man no anyan to ti ibagana no agsabat kami. Ibagam tinadlaw mau. Oray kita aminin na ko naktumaw. Unay nga iti kasta at chismes. Ultimo pa nagreak iti poste akin pos. Kit adda kay papanan naman. Amo man iti lugar tayo. Nagpupunipunan dagiti nagaalas ti rupa na chismosa. Ken may sa adda nasawak. Agreaka ka iti pupos ni Berta. Tagkakadwa tayo nga rod iti trabaho. Anya laki din na ya. Isungarod dahi tati kunak. Agkakadwahan tayo iti trabaho. Isu asanda ko mga ikan iti sabali aka ipapanan na. Ngam isumad gaya man ti adday ti panunot da. Bayan nyo latta na. Tinapatag kit sana po now. Mauman tumod lang nagita chismosa. Awan lat marami da iti biyag da. Isong agkita da iti dadaurin da. Nasaya at mo tanagranata, Lando. Ha? Apay, saan ka di arumrumwar ni bakit mo? Jakbat maranranaan ngamin. Ha? Apay ka rin kumare? Kahit kuman ang makasarita, maipapaniti chismis amapan na iwarwaras. Nagalas at talaga ti ugali ti asawam. Pangaasim man tabagbaga amat. Ha? Agasam man. Mapan na ibagbaga iti tattao nga adalimot a relasyon may kinipiryong. Gapulang iti panagre-react na iti ipopos ko. Kan panagre-react ko mat iti popos na iti Facebook. Anya? No saan nga agparang dayjay kanyak iti mabiit. Mabalin ko akaswan ni bakit mo ko naktumat. Pasensya ako man mare ha. Di ka malanagan. Tay bagak no sumangpata kay Jabalay mi. Pagbagak man tasawak. Tilang tuman kami nararamidam. Anya? Nung nga idarom na ka ni Berta. At nga ron ti ebidensya mga adalimat a relasyon da kini Peryong. Ko. Ay na, bakal, naglaing kanto ngamin amang ipapan. Kapulang iti pa nagre-react da iti post itong kalmaysa, inikamon, iti kay papanan na. Pudno mat, no awan ti limod a relasyon da. Saan ko maakas jay? Kun makitkitak ngamin ti comment ni Berta iti ipopos ni Peryong. Agasa man, taang sweet da iti comment section. Anya? Ha? No agkatrabahuan dalaang, saan anormal dayay a closeness da. Anya lakit din aya. Ipapilit mo tamom. Makamuka man lang. Salbag ka kikay. Ay na, makapaulok at talaga dayay a Berta. Tapay. Kasta unay ka no apungtot na gapo iti imbagak nga da relasyon dakin ni Peryong. Ha? Guilty means true. Kas gilaang matdayta, saan ayanana? Aywan! Husto ka iti dayta nga imbagam, sarya. Ngamain, no saan apod na, di saan kuman ngagsasaw. Aywan iso apod no, takas jay mat ti reaksyon na. Anya lakit din, ayak. Hoy, nagawan mo't abain mon si Kasarya? Ha? Apay, ada ka di pa manaknak mo nga da relasyon mi kini Peryong? Ay na, gulo mo tiit din na ray tang aramid mo anya. Amumat nga ada asawa na di tao. Oho, uray pa'y adda asawa na, ngam sa bali ngamin ti closeness yukat. Nakadkadlaw nga adda ilimlimod yu adwa. Anya? Amin nga i-post mo iti Facebook, kat agreak, kan kastamat kan ka. Ay na, managipapan kamot a babae. Alangarod, no saan apod no dayta nga ibagbagam, agkabibaw kumaday tangiwat mo.
Tapno adagunggunam nga agar aramid iti chismis apakadadaulan ti tattao. Ay, salbag ka! Anya? Agkabibaw day tangiwat mo kunak manen. Anya lakit din aya? Saan man asyak ti kaskastam a babae? Ay, nasing petak kunak tumat. Ngam na ibagak day taken kwa na mare. Anya? Agkabibaw di iwat na anak kabang bangsit no saan apod no ti warwaras na chismis. Ay, wana. Barang isu ti pagnakman na. Tiyawanan bain. Ay, na apo. Umibus mo't iti anos day jay a babae. Saan ko kuman atutupan kat? Ngam nalabas mo't ngaminang. Gusto mo't lang, mare. Tapno agnakam ako na. No agnakam ah? Ngam kasla saan mitang? Agsakit no saan ang makaichismis. Lakoy. Apay nga bakit? Bangking mo tilatang iwa mo, sari. Katsawa ka pa lang. Ay, apay. Anyan na pasama ni tangiwat mo. O, nan ba inday di aberta? Nagpudo tiniwat na. Yung baga na nga hindi kalman nagkabibaw ko makano tiniwat ko. Saan wat apod nung nga relasyon da kinipilyaw? Anya? Ngala, gunggunam. Oray sa ang asawa mo kat saan ko matakanunungan na itang aramidam kay. Anya? Ikaw nagsarmen. Talo makitam na talam. Oh! Kasaraw no kastamon ngagnanayon sa riya. Bangking kangiwa mo. Anya laki na mo tatang ngiwat. Ay na, amangan kit di mag, no saan nga min apod no, tindanon mo kanyak nga istoryam, sarya. Ha? Kasanon nga'y, no kastamon nga agnanayawn, di pa'y kat kastamon nga sa. Kas laki din na stroke day tangiwat mo iti kastalangam. Anya? Ti kasayatan nga ramidom. Ingkalangan agkid daw iti pamakawan kan kwa na. Bareng agimbag day tangiwat mo. Kasanaw, no amin atataw anapan mo ing chis-chismes, kat ibagada pa ing agkabibaw pa'y day taakin baba. Ayawanan na. Hindi na naman. Ay na, agtongpal ka iti bagbaga. Ni Berta lang ti makaagas iti panagkabibaw day tangiwat mo. Ay nasariya. Dahil sa ti maghanap mo, itaramid mo. Managipapan kanto mo ngamin. Anya? Naitanto mo ngamin agsipsipon. Timapan mo ichismis ta mong aramiden. Anya nga ita. Kwa. Naimbaglaingin Tuti imbagalang ni Berta kita itang iwat mo. Ay na. Magkailig ka talaga. Ha? Kasanon nga no imbaga na ken kang agraman da ita akin baba nga iduldulin mo katagkabibaw ko ma. Di awanin Anya lakid din. Si Kaki Gimot, kasto lang arudan tiniwat ko. Nung kastapay lang mo, tibag pa lang. Ho! Gunggunang kunak manen, salbag di. Awan ti masyan ken ka iti kastang alangam. Amin na tattao makakita ken ka. Gunggunam ti bagada. Gaputaam mudat ugalim. Anya? Mapan ka nagkidaw iti pasensya kini Berta. No kayat mo nga agsublit isigod, akasasaad ay tangiwat mo. Salibang kakit diya chismosa. Nay, si Kamat Gayam Sarya. Kat, ha? Apa nga kastam mo dun ti itsura na tangiwat mo? Ha?
Pangaasin ko nga mo sa Alberta, kumare. Anya? Buklakit di pag-arupan, nakabailam nga rabidan kanyak ti kastoy. Hoy, saan ka manggagamot, anya? Di ko naklaang, sapay la kumatagkampi, bawre tangiwat mo, no saan apod mo ti ibagbagam. Oh, pimayso. Aklunyak kumare, saan ang nasaya at inaramid ko kada kayo. Managipapahanak unay, husto ka. Itaman ba yan nasingpot ka kanya ka makisasaw? Saan ka mo't asigod akasta? Halan ako mare, ikarik saanan ang maulit na gitinarabid ko kada kayo kinipiryong. Promise. Nay, amumod ka lang nagpakaasin ko ah. Ay apo, dahil tanto magchistis-misimente among mga aramitan. Oh, itatamayatin na ang iwat mo. In ka man nagbiro ka na, iti-ichismis mo. Ha? Tano at damanan mabwisit kin kay tikas na ngaramid mo. Ang mga nuday tanto akin babatag kabibaw. Saanin at itangiwat mo. Anya, ay, nalabos ka matin nga agsa ula kay. Puno mo tibagbagak sana ya. Alawan, agbalbaliw akong lakay. Namimpinsanan anag nakamak idinagbangking tingiwat kung adi na oras. Huh, day talaga yan tipagnak ma'am. Salbag ataw. Wan lakay, nagnakamakon anamimpinsan. Iso nga agbalbaliw akong. Ay, saan nga ibagbaga? No di kat aramidan, baka mawatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anyalaki din! Ay, nang rugigaya mo, ti basing kawal bakay. Ha? Ay, wala kay. Nang rugi nga rudan. Iso apang panunutang nga agresaynak sa iti trabaho. Nya, apay ko bang agresan ka? Wan tatumulong ako maamangi kampanya kini Sir Faustino. Anya, Masiguradok ngamin. Ano mga bakas mayor dito'y ili tayo, maadaanak iti napimpindas sa trabaho. hala, adaking kalay ta, bakay. Wan lakay, panunutak ana imbag. Anya, agresan ka iti trabaho? Tapno lang tumulong ka ang mga kampanya kay ni Sir Faustino? Wan ko makumare. Ay, una yan, kumare. Agpanpangot ka kadiwan no saan? Anya? Nagmayat lang nga rudan dito'y trabaho ta. Ngam agresan ka kit din? Kapula ang ita, basing kawal? Ha? Anya lakit din, kumare. No pangit ipanam iti panunot mo. Agpanunot ka na imbag. Sakpay mo nga aramidon ti may sa abanag. Oho, uray pa'y nawan di ko makumare. Anya ko ma? Wala akong paki. Oh, kasangsangpit mo pa ilang, agungangot ka. Dayjay man a Maria, kunamlano asino. Ha? Tapay? Kunanakit din kanyak. Kasla sa anak kanong agpampanunot. Anya? Imbagak ngamin nga agresay naklangan iti trabaho. Tatumulong ak amangi kampanya kini Sir Faustino kas mayor. Ngam adukit din ti bagbagana. Anya nga rutimbaga naging ka? Naku nana, akasla sa anak kanong agpampanunot ay una yan. Anya? Ti awanan ba na babae? Oray man no aglinipat kami nga agkumari iti kas di nga imbagana whatever. Anya lakit din aya. Ay, napalalo talaga tigurak iti dayjay a babae. Oh, bigbigat. Asino man ang day takagurgura mo na ya, panyang? Ha, dayjay man a Maria. Anya? Tapay manan? Agasam man, nakuna na kanyak akasla sa anak kanong agpampanunot.
Amangan mo nupod nung amin. Si kakit dimot, adamot panunot ko. Katapay nga rod anay baga naking katikastangay. Gapula ang tanakunak nga agresaynak iti trabaho. Tatumulungak amang ikampanya kini Sir Faustino itaabasing kawal. Ibaga nakit din akasla sa anak kanong agpampanunot. Katwalmat. Anya nga minagapong agrisayin ka. Kat amomatan mare, no mga abak ni Sir Faustino kas mayor, maadaanak itinapimpintas at trabaho saan aya? Kano ngay maabak, di awan, hayunay kan, agpanunot ka nga nga agpaiso. Pangaldawan ko, Mare. Saan ka kadi mapanmangan? Ingkalaang mangan. Numapan ka mangan, ingkalaang. Saan anas ka nga agawis-awis ka? Anya? Apay akasta ka matan nga agsasao ko, Mare. Hoy! Di nakawag-awagan iti kumari tawan ti kumarig akaskan ka, nagalas ti ugalim. Anya? Ngam sa bagay, dayto hindi mauding aldaw ko dito'y atrabaho. Ngamin, nag-resign akon. What? Maadaanak to iti napimpintas at trabaho, anya lakit din aya. Danga talaga day di babae. Danga kunakmanan. Awanan ko, Mare. Talaga mating insakripisyo na. Di kakaisuna at trabaho na. Tapno lang makatulong ang mga kampanya ni Sir Faustino. Alaman, para makita man no agkurimot lang ti kinalaing na. Bayamon ako, Mare. Kitaan tayon to numalpas na eleksyon. Numaadaan nga agpaiso iti napintas at trabaho. Aha, patimot ng mga bak day di Faustino. Awan natin amok. Ha? Kano nagpig sa ti kalaban na ng iso. Anya laki din aya. No nangalalaan ng mga miniti turad ti pakinakam alumaban kas mayor. Ay na! Makapalag. Naku namon ko, Mare. Mas dawak man iti dayapan niya. No apay kas taunay tayo na magikampanya kinkwana. Da, naibag kumamit ano gwapo. Ang saan mo. Nyalaki din aya. Itaan nakaresign akon iti trabaho. Ipamaisak at talagang timang kampanya kini Sir Faustino lakay. Ay, uwi na ba kahit? Tainton maadan ka iti napinda sa trabaho. Umapal to, dagiti ko kumarim asao. Ay wala, talaga ahuyo dan to amin. Salbag takide. Ay, pampanutan nga ro ba kahit? Anya nga tano, agresign ak mutlay. Ha? Agresign ak, tapno duwatang agkampanya para kini Sir Faustino. Katuan alakay. Nasaya at daytaan na panungunot mo. Wen ba kay? Itaalawas, agresign ako niti trabaho. Tapno, tinulong tang agkampanya. Iti kasta, duwatan to ang maadaan iti napintas at trabaho. Ay na, kung naklaki din no sino ti masabat ko. Si kamot gayang panyang. Ha? Ay na, nagbara ti panawen, ng pumanagna ka. Papanamaya, nagngisit ka lang aro din. Mapan kami di ili. Mapan kami agkampanya. Apa anyat parikot mo. Anya? Ay naglastugen. No saan ka apabor iti aramidin mi awan bibi ang kanya? Diyak ka sa pulan ti saan supportive ako mare. Nalawag. What? Di ta ka man langan. Makaparurod ka. Da kaming tulang ti maadan iti trabaho talaga. Huyo kayon to amin. Ayo na yan ti kasta. Kasla saan da nga agpampanunot iti kasta nga aramidan da. Saan akasla? Talaga ki din na saan dang agpampanunot Ha? Nagawan mo tin na panunod ng agasawa. Nag-resign da iti trabaho. Gapo iti basing kawal. Nyalaki din na ya. Kunada nga raw, dumangabak ka ni Sir Faustino kas mayor dito'y ile, hayahay buhay. Tamaaddandan to kano, itinapintas ka nalaglagan at trabaho. Ayo, na yun da ita akapanunutan.
nga raw, ayam mo pa nagiging agasawa no apay. Sapay duwada nag-resign iti trabaho na. Ay, una yan. Ay, iti ka anuman. Sana nasayat amang namnama ka dagiti politikaw. Kasayatan latang agtrabaho kinagagay. Tasaan nga isuda ti mangted iti makan iti inaldaw. Ay, anyal haki dinaya. Bertaw, apay timayabay ti panunot mo. Ha? Tata? Timay bagak lakin ka. Saan tay kumanga iya sa tibiyag tayaw kadagiti kandidataw iti politikaw. Anya? Ngamain, urayan niya ti mapaspasama. Natayo mo't lang timang biyag iti bagbagi tayaw. No apa, nag-resign kayo iti trabaho yaw. Gapulang iti basing kawal. Ay una yan. Ay, nyalaki din na ya, tata. Saan nyo mo't abiyag tibiyag may? No apay nga minaya, makibiyang kayo. Kit saan da kayo mo't pakibibiyangan. Mind your own business nga mina. Saan na ta makibibiyang ti amuyaw nga aramiday. Laklakayan kayo, no? Bertaw? Anya? Kasta timbagan ni Berto kada kayo, tata? Ay, wud nga raw. Nakuna na pa yaman nakibiyanga ka na. Idinto ta panangisakit ko kadakwada na dyan nga agasawa. Isuan na ibagak na dyan. Anya? Ay una yun, DJ Aberto. Gusto mo't timbagak. Asaan tayo kumamang namnama kanang iti kandidato iti politikaw. Ta iti udi na. Bagi tayo mo't lang timang biyag ka na tayaw. Saan nga isuda? Maawatan da ayagamin ti kasta, tata. Kat no saan da nga agpanpanunot. Ha? Agasam man taduada pa niya agasawa nag-resign iti trabaho. Gapulaan at ibasing kawal. Ay, para makitan tuwa. No mga bakti kampanyada ang mayor da. Kit madandan taw iti trabaho. Oh, nyalaki dahil. Ay, manulangan na turog, panagbubutusin. Wan nga rod kumare. Kat asino nga iti ibotos mo kas mayor dito'y ili tayo. Katisigod ang mayor ko ni Mayor Kaiton. Kaputan na singpet, kan pagwadan ang mayor. Kunaklakit din no ni Sir Faustino ti ibotos mo. Aha! Anya kumamot aga po nga ibotos ko dahil tao. Ropa na pailaan kat sana mapagtalkan. Akas lamot lang iti ropa da panyang agasawa. Anya? Hay, sika talaga. Nagadumanan nga imbaga makunakon. Sana bali ata po numet. Sa pala kumaki di tadada di ta igid. Tapno mangagda ti ibagbaga. Ay, nalpasbot lang ang di pa nagbubutos. Win nga raw. Naimbaglangan ta ni Mayor Kaiton tinangabangan niya. Ay, wala, naimbaglagan. Anya nga mingi tinagtamtamaan na ijay kalaban na. Ay wain, napanglupay lang tinagan ni Mayor Kaiton. Iso nga imposible mait numaaba. Oh. Ay, kumusta nga tandapan niyang nga agasawa? Itaan na abak, tingkam kampanyada. Sayang lang aro ti trabaho na ide ngayon sukat da iti banag nga awan mo't kasiguraduan na. Katawan ida dagiti tatawa. Sapay kastauna ya palastog dayday. Ay wala, aniya lakit din aya. Ay. Anya ka matan, kas ka lamangin insulto. Asino aya ti katkatawaam? Hindi ba pwedeng happy lang? Anya laki din na Anya? Anya nga itapan niya. Siguro, nakaipay mo titi adal kada kayong agasawa, tinarami jo anya. Ha? Itanabag ni Sir Faustino kas mayor, Awan lang arod trabaho, Anya?
Kasta una alas togyo, di madama ti basing kawal. Sinigurado yung nga iso ti mga abak. Iso nag-resign kayo, pa iti trabaho yo. Isip-isip din pag may time, panyang-yang, yayang-yang-yang. Ay, kasano nga itanlakay. Awanan ti maisaang. Ay, umuun nga rod bakit? Mano pa yun nga aldaw ngayon, anusan ta tinagsida iti buggo. Naibos pa kit din aji bagoong lakay. Jasin nga bakit? Adapay. Anya? Ay kat andapay alakay. Adupay. Kasla ko namot nga isumanon ti anusan ta si daan. Ay, kahit anya kay nga rod bakit? Kahit awamot trabaho ta. Mabaina nga rod amapan man nag-apply ti sigo na nagtrabahwak. Among kami nakatkatawan nak nagiti tattao jay. Uray syakmat alakay. Kayat ko ti agsublay ti sigod at trabaho. Nga marunawak itibain ko. Ay na apaw. Kunaklaki din o asino ti masabat ko. Si kamat gayam paniyang. Apay, saan na ka nailasin nga na? Saan nga raw? Kasta unay mga minan ang isit mo. Kasla ka matan ka adaw at tinuno iti kasta alangam. Ay, naguyaw kayo matan? Kun kunaklaang. Nagapwam aya. Makikita yu lang arodan nga daimat ko abang kito. Damagan niyo pailaang. Napan ka nga ron nakisak ka. Anya lakit din aya. Ay una yun paniyang. Kita am day talangam ita akunak. Adayo iti langam kumpara ini ije ayan tilinong ti pagtrabahuam. Anya? Nagkuna nga men, nag-resign kayo ti trabaho yaw, tapno lang ikampanya yo ti manok yaw. Anya nga ita. Anya lakit din aya. Nana? Saan tayo kumangamen nga iasa ka iti kandidato, iti politiko ti biyag tayo. Maawatam ti ibagbagak. Ay, gapo iti kano man, mga bakman wano saan ti inkampanyam, saan nga iso ti mangbiyagkan ka. No di ka, ti bukod mo abagay. Sapay la kumata na awatam ti imbagak.